video chi ve htaꞈ Htaiˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkawˇ kaˇ ha mawˬ ve kanˉ hk'aˇ hpehꞈ ve Thailand Lahu Baptist Convention Project video lo te tawˆ la taˍ ve yoˬ. Laˇ huˍ liꞈ henˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yehˇ chehˇ ve Laˇ huˍ liꞈ mehˆ awˬ ma peuˬ hk'a peu-eˬ 36 mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kaˆ, k'aˆ, hkaˆ, hk'aˆ, gaˆ, g'aˆ, ngaˆ, caˆ, chaˆ, jaˆ, nyaˆ, shaˆ, yaˆ, taˆ, htaˆ, daˆ, naˆ, laˆ, paˆ, hpaˆ, baˆ, maˆ, pfuˆ, hpfuˆ, bvuhˆ, mvuhˆ, tcuhˆ, tsuhˆ, tzuhˆ, zuhˆ, saˆ, haˆ, vaˆ, faˆ, raˆ, g'aˆ, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Laˇ huˍ liꞈ mehˆ hpehꞈ la tuˬ, liꞈ mehˆ lonˉ htaꞈ pawˇ tuˬ ve pawˇ mehˆ hk'a peu-eˬ 13 mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a, e, i, o, i, au, aw, aw, u, e, eu, ui, ui, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ mehˆ awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ hk'a peu-eˬ hkawꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Hkawˇ mvuh hkawˇ nehˬ maˇ keu ve awˬ kaˍ lehˉ ve awˬ hkawˇ hpehꞈ ve teˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ law k'o, ngaˬ hui suhˍ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Hkawˇ mvuh, hkawˇ nehˬ, hkawˇ mvuh cheˆ, hkawˇ nehˬ cheˆ, hkawˇ mvuh zuhˬ, hkawˇ nehˬ zuhˬ, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ mehˆ henˇ tuˬ, liꞈ mehˆ lonˉ hk'a peu-eˬ 36 mehˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, henˇ sha tuˬ awˬ pon pehˬ taˍ ve awˬ moˍ hk'a peu-eˬ suhˍ moˍ cawˬ ve yoˬ. Suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ moˍ lehˬ, hk'a peu-eˬ suhˍ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'e, ha tehꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ lo yehˇ leh awˬ hkawˇ tawˆ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˆ, k'aˆ, hkaˆ, hk'aˆ, gaˆ, g'aˆ, ngaˆ, chi ve teˇ hpaˍ yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, ha tehˬ awˬ k'aw ji lo awˬ hkawˇ tawˆ ve hk'aw yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hkawꞈ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, caˆ, chaˆ, jaˆ, nyaˆ, shaˆ, yaˆ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, ha tehˬ awˬ leh meuˇ lo ceh awˬ hkawˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, taˆ, htaˆ, daˆ, naˆ, laˆ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, mawꞈ k'aw meꞈ taˍ leh yehˇ ve awˬ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, pa, hpa, ba, ma, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, mawꞈ k'aw meꞈ taˍ leh mvuhˇ haw a ciˉ hpehˇ tawˆ la tcuh ve hk'aw, yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˇ mehˆ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, pfuhˆ, hpfuhˆ, bvuhˆ, mvuhˆ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e, ha tehˬ leh ciˍ awˬ kaˬ lo dawꞈ taˍ leh, awˬ hkawˇ tawˆ ve hk'aw yehˇ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ ngaˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, tcuhˆ, tsuhˆ, tzuhˆ, zuhˆ, saˆ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˍ moˍ teˇ moˍ lehˬ, shu htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shuˍ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ tawˆ ve liꞈ mehˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˇ mehˆ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˆ, vaˆ, faˆ, raˆ, vaˆ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ huˍ liꞈ henˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw chaw kaˬ lo peuˬ ve yoˬ. Caˉ leh nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ law taˍ sheˍ.